ngoja nifungue gati. Naona wewe unanitumia wangu ndani. Ngoja nanunua hapa. Imekubali. Leo tukuna ubwabwa. Mumu tu. Niachilie mzee. Siwezi kuachilia. Niachilie mzee. Siwezi kuachilia. Nisamehe mzee, nisamehe. Wewe nitakukula sima na ubwabwa. Nisamehe mzee, nisamehe, niachilie, nifungue. Nifungue mzee. Ni mimi mzee, lakini nisamehe. Nisamehe. Nisamehe mzee. Siwezi kuachilia sasa hapa. Kwa nini mzee? Hata 2000 hapo. Sina mzee. Hii ndio nilikuwa nategemea nikause. Ulikuwa kujanibia na ulikuwa. Labda mzee unifungulie na hii simu yako nikause alafu nikuletee hizo 2000. Wewe, ngoja. Unaniuzia tena sana. Wewe. Nisamehe mzee. Unatuonea gangu. Nisamehe. Nisamehe. Kaambia vibaka wenzako wasijachezea na watu. Sawa. Toka hapa, pumbavu moja.